kep an longpo. Mane chiklo jon pen nelitum ta sui kep lason ta long. Oh. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Alon Prince. Anke non abang ke men ta larphak tahai de, Alon Prince pen ke kaprek larphak tahai. Labang mo hala community along ne post po, lasi chiningrilo, lale pu hala la men larphak pusitame mane unsubscribe et rino, lasi chiningrilo do benta. Lasi pini abang isi video nangvanpi thupo, labang ke isi rubber bagan thepik, lapen pini son son ni hadak pen tame vanpo he. Pini tomo tong sai tame lapen chuchi put tame dokok ta thek mate thek tame a video abang la non de. Ne dak abang ke non abang ke barpo de. Lasi kadokave tame la non. Guys, non abang ke nangleng-etlo, adim abang ke, jo labang ye pulo. Sana, arleng arlung duk do tanglo di. Pulo. Koson lo? Lang mesen. Di inglong e, di. Seta tovar abang di. Tovar abang lo. Non abang adim abang dak abang ke gari kangpo, poi ke. Dak ke rubber dopik de. Isi abang rubber nanghumrilo, isi abang ke dak tame tomo than thekser pusi kevanglo de. Lasi ingland do ma de, kadokave ta. Rubber de ta de ke yo. Rubber lahai abang ke koson son amen chinidetlo yo. Amen chini ko men nangpine de yo. Rubber. Oh, dak ke yo. Oh, dak lo. Yo, dak ke ya pine lo. Machine lo. Kekoi ye machine lo. Yo. Oh, like ta, like ta. Oh, ladak abang ke rubber lason me pine nangnang mati di, mihi pine nangnang son ne thekthedetlo. Mo. Dak lo. Yo. Rubber lok lo. He, kekoi tanglo. Akelo atum abang ke akimi lo, pare. Ke-er tame aban atum yo. Aphrangsi abang ke amalik lo. Mo hadak bagan along anang paklang po. Ngano de, hido ta. Kecheng lo yo. Van mo hectare ko-an ne mo amalik aphan arjunang de. Yo. Puna dole. Yo. Lahai lamai phelang abang ke la hem along han mi-um tidi lasi he bikok aso phelang abang yo. Dang thepik hectare ko-an ne doji labang Hemphu lo. Labang aphan mo arjunang hectare an ne di. Ko-an ne keklem keduk mate ko-an ne klem yo ko-an ne ningkan tong cholong ne mo hadak arjunang de. Nanglan bom lasi ko-an ma dang the un an pen dampo nangpaklang ponpo nanglan bom. Kardom. Ladak bagan Hemphu nangli lo bo? Oh, kalang lo. Di. Lasi nangli koson laso kheti klem ningkan ko-an lo kenang ke, keklem nang ke? Keklem nangvek ke ningkan throksi ansi kelong ka kecheng. Di. Hectare nerkep an do adang abang. Nangtan aphi rot longpo di? Aphi rot long cheng. Ningkan throksi kepleng an ke. La ningkan throksi angbong ko-an lo keklem duk o ma mate kove ason athak keklem joi hoi hoi ma mate joipik ma mate koson lo? Duk o lo la pangthai ver nangji kaita ekdom la arong rikangji longlelo lapen pirthe la thang pine la bap haihui ta ekdom sapha lep ver nang yo. Ningkan vang ta lapu lo. Laso alam lo aman ke la ningkreng apor lo bote dak ke inglong apirthe pine aman ke la fireland pupu la English atum pen kepupu aman ke ilitum ke Karbi atum ke koson ma puji la me kangphai. Laso amik angphai ta lake komjir komjirlo lake aningkan ik vanglo lake pining aningkan koi abat dolo sitame lake aningkan vang ta nelitum me ke ingphai nangverlo. La me palut longlo pulote laso akheti abang ke me chodetpo. Amatsi laso akheti aphan kanghon pen ajok la me ke boundary ke kaita ingphai nangverlo. Ante nangli non abang ke arubor erot ikbomlo ke di? Erot ikbomlo. Lasi ante nangli kosonlo, asap lo pu rat atum aphan paklang bomlo kosonsi kerot ma, mate? Oh, paklang ikji. Ta. Asap so. Kerot la erong rot ikpo ho. Ta. Kang hala Dongka along training dun long asap so. Amat laso ateng mesi neli rot ikpo. Ta, ta. Asap so agia lapu helo abang kethan ateng. Ateng ke hedi. Amatsi lapu. Ya. Amat ke non ke athik abang ikbomlo. Lahelo athik lo. Ye. Oke. Arong thedung lo apot lake laso akap lake ilin akap lo. Laso akap ilin ke bhulti an pleng pleng lo lake adavang ta neli longvoilo. Ante nangli la keklem pen arnisi pen nangli rong ko-an rot unlo? Neli rong 300 ke rot. Arnisi pen? Adap isi. Adap isi. Adap aphrang neli bai phli pen thurpo. Anpar ke dak vangpo, dak bai phli ra chitim anang lepo, laso pen neli rotpo. Anpar ghonta 2 neli rotpo. Anke lake rong 300 rotpo. Laso pen aphi ke-oi ponpo neli non alom kelong ke neli aphi ke lin abang ke lin 50 an longpo. Amat ke la rong 300 pen lin 50 an longpo? Lin 50 longpo. Amat ke laso aplang abang selam thupo anpar ke lin 2 pensi la eplang selampo lake plang 25. Plang 25 di. Adap isi long ivoilo. Nanglitum hai hem ta ke-stock tang do-olo ma? Aningkan abang ta supply olo, aningkan ano supply tang nanglitum? Ningkan phli lo pining pen ka supply, lason kejor long bom an ke. Non kejor long tang an ningkan phli lo. Ante non hai hem ta ke-stock tang do-olo ma? Oh, dolo, kontel 8 bak ke dopo. Kontel. Kechengsi aningkan abang ke arong bioi hai lang ama ha so do abang ke di lason aplang. Kopine lason a pen le kejor kali halaso ke pu, kap along do pon par ke lason, English pensi kepu pu laso ta ahormu ke la aphi ke ahormu la rubor ahormu an ke English pensi ke-ir pote he. Amatsi scrap pu pu lason scrap si jor halaso ke kontel 5 bak si dobom kelong cheng aningkan ke. Nama lapensi non nangbat bom non bang ke, non abang ke machine nanglelo, machine vanlo, ekdom non abang ke machine pensi koilep koilep lo anpar ke ur pame pensi jor dampo. Anpar ke non abang ke hala aplang ador abangsi longdun dun nelitum ta. Oh. Non abang ke penan an longlo di? Non abang ke longlo. Oh. Nelitum keklem cheng aningkan lake 2013 pen pining anlo. Lapen laso pen ke nelitum non 2019 aningkan pen an ke nelitum ke longloklo. Sa la keklem ta ale the-o ma nanglitum keklem ateng te mate kosonlo? Kaselet ahormu kali, muthe selet lelo pulote lake ale kethe, kethe nai apilo lake lo. Kaselet pulo tangte longdelo, selet le pulo tangte lahelo pirthe athak mane ale kethe nai ahormu lo, akhiti lo. Koson ante nangli klem la, chiklo jon angbong nangli ne ke lapu keklem voi pen la phik longlo pen non lom ason, lin 50 ason nanglonglo adap isi pen pote nangli hajira ke kosonlo, sakori atum ateng an kedo ma? Sakori atum ateng le kepangbar dam un-e, sitame nelitum ta keselet le avan pu ahormu hedi. Lake pini chiklo jon pen nelitum ta 6000, 8000 ma 10,000 lason ta long. Oh. Pute la isi pute private along a teacher atum aphan nanglitum pensi mandetlo di? Oh, lapu la. Oh. Lasi klemlo pute ale ke laso ahormu ke bangphu sita bajok badu sita klemlo pute lake ale avedet na pu ke matha joklo lapen ale ke lake methang alongsi lake kaselet le pen ale abang ke methang alongsi dolo. Ante nangliphan nelitum nanghumrilo, nanglitum nangli ahin pen kopilo la rat mane la itum aphan nangkelangdun aphan kopilo nangli pupo? La neli laso pini nangkahumri thek apot ansose la nangkahumri atum aphan ta hirjume pilo lapen laso video kelangji atum do-an Lapen arat atum aphan ta neli choningrilo lapen lang pen nangpo lapen share nangpo, comment pi nangpo lapen subscribe nangpo. Lasi laso abang ke neli rat atum aphan ta choningri parpiklo. Ante nangliphan aphrang pen lason nangkehumri dolo ma, la rubor aphan dan an ason pen nangliphan aphrang pen nangkehumri do-iklo ma? Avepin lang, pini henlo first lo, lasi la nangkehumri thek apor abang kurvangthu pajirlo, alanglitum aphan kardom pilo. Ta, choro lo, la-an ihirjume pin thek po.